raws rooj vag los mus, lub no yog lub rooj vag kawg lawm ces los mus kiag rau puag nroog Chicago kiag lawm. Lub sij hawm no ces tsis muaj ces lawv yuav tsuas dhau qab zog nroog Chicago no mus rov lawm yav tas ub rau Indiana los yog Ohio mas thiaj li rov qab rau them ho yog tsam no ces nyob rau nroog lawm. Tam sim no sij hawm yog yuav luag txog 3 moos, 2 moos 49 kiag lub sij hawm no. Los tab tom pib busy lauj kwv tij neej tsa. Cov nyob teb nyob ze xws li nyob rau teb chaws Nplog los yog Thaib teb, kom nej pom hais tias tej no yog nej tuaj mus tshawb saib pom no kom nej pom hais tias tej no zoo li no na. Lub nyoob hoom puag saud nws los nres saud li ntawd lawm. Nws los nyob qhov ntawd tos me ntsis ncho pa lug xwb. Tsaug tsaug huab thiab dhau los lawm. Hnub no tsis hais nyob rau Chicago los yog Minnesota los yog Wisconsin, puav leej los nag tsaus huab ntxhoo ntuj, ib lub nyoob hoom los rov qab los txog ntua saud, tsam no nyoob hoom ua khiau los mus tsaws thiab xwb na. Lub no tseem nyob rau saum hav huab pom ib pliag pliag xwb, tsam no nyob saum qaum huab es nyob ntawd kiag lauj. Nyob ntawd qhov ntawd kiag nyoob hoom los. Nyob rau Chicago no txeem neeg yuav tuaj qab teb kaum teb, tuaj qhov twg tuaj los yeej yuav tsum laib los pauv nyoob hoom nyob rau Chicago no mam li tawm mus txawv rau lwm lub nroog na. Nroog Chicago yog ib lub nroog loj thiab nyob ze rau ntug hiav txwv thiab, yog li no lawv thiaj lub tshav nyoog loj. Nyob rau nroog Chicago lub sij hawm no tau 3 moos no mus txog rau 6 moos tsaus ntuj ntawd mas lov mas sib txiv qev xwb kwv tij neej tsa. Nyoob hoom los yeej ua khiau los mus lov los ua khiau tib yam nkaus, sib txiv qev xwb. Peb nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm no, yog hais tias leej twg muaj license keej npaum li cas los yog tuaj mus dhau Chicago thiab Los Angeles lawm ces thiaj hais tau hais tias keej tsam lov na. Yog tias taj twg tsis muaj license tiam sis mas mus tsis tau rau Los Angeles thiab California, Chicago no ces thiaj tias yeej tseem tsis tau keej heev thiab. Tsam lov nyob rau Chicago rau mus no rau Fresno, California los rau Los Angeles, cov no yog cov neeg peb cov Hmoob nyob coob thiab tsam lov yeej yog tsam lov phem kawg nkaus li. Lub sij hawm no peb tuaj mus rau hauv nroog ces zoo nkaus li nws tsis tau busy heev, tiam sis cov tawm hauv nroog yuav rov qab los mus vaj mus tsev, lawv kuj yog busy xoom khuam na kwv tij neej tsa. Pib busy li no lawm ntag, nej ntsia pob tid los sab pem, cov yuav rov los mus no ces sib txiv qev no xwb. Tsis paub hais cov tawm los npaum, cov nkag los npaum, cov los los npaum, sib txiv qev li. Tuaj thaum twg rau nroog Chicago no ces yuav tsum tsom caij nyoog kom tuaj mas txog no li 11 12 moos tav su ntawd tsis pub kom lig tshaj ntawd thiaj li tsis tau nres sib tov sib txiv li no. Qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws paub li ntawd na. Hnub no kuv tuaj rau Chicago no, wb ob niam txiv tuaj rau lub nroog Chicago no, wb sawv pem tsev tuaj Minnesota tuaj yog tuaj 9 moos wb sawv kev tuaj, tuaj txog nram no sij hawm tam sim no yog 3 moos kiag, ces thiaj li qeeb no tag kis no wb tuaj tau lig me ntsis lawm vim uas tseem muaj hauj lwm tiv khav kho me ntsis nyob rau pem vaj pem tsev. Txhua txhia zaus wb tuaj mas yuav tsum yog wb tuaj li thaum 3 moos los yog ntawd xwb ces 11 moos wb txog nram no lawm. Ces zoo nkaus li uas kuj tsis pom qhov luag busy no thaum wb ho rov qab los mus los li 1 moos 2 moos xwb ces wb los lawm thiab ces zoo nkaus li kuj uas tsis tau pom tej yam busy heev npaum li no na. Ces tam sim no wb tab tom yuav tawm txoj kev no mus rau pem Chinatown los yog uas Kaus Lim Town na no. Ces wb yuav mus pem Chinatown ib pliag, wb yuav mus noj fawm lauj, noj buffet lauj, txhua yam, zaub mov qab heev nyob rau Chicago no. Wb tuaj thaum twg mas wb yeej mus noj mov tsau tsau ib chim yog lig li no lawm ces yuav tsum yog li 6 moos wb thiaj li tau rov qab los na. 6 moos wb mam sawv kev rov los ces ho tsis tshua busy heev lawm tiam sis lub sij hawm ntawd tsaus ntuj lawm ces los yuav tsis pom. Wb tawm txoj kev no ntag na, tsam no, txoj no yog txoj wb yuav rau tawm tam sim no, vim rau qhov tias wb yuav mus rau Chinatown. Los mas sib txiv qev no xwb kwv tij neej tsa. Kho siab tiag tiag nyob rau lub teb chaws no, tiam sis mas thaum yus tsav lauv uas nim no sib txiv qev li no mas yeej yog tuaj plig rawv thiab luag los yog luag zam koj, koj los koj zam luag thiab mas thiaj li nkaus xwb. Yog cov kws tshiab tau license tshiab tshiab tsis txawj sib zam ces yeej yog teeb meem xwb, tiam sis txawm li cas tau los sawv daws yeej yog hais tias qhov nyas nyas sib zam kom dhau tiag tiag. Kab ntawm nruab nrab no, sab tim ub yog kev cov lauv me khiav, sab tim no yog cov lauv me no khiav, ntawm nruab nrab no yog ib co lauv train lauv ciav hlau lawv khiav. Ces lub sij hawm no kuv tawm kiag hauv no mus rau txoj kev me yog mus rau Chinatown. Tus kwv tij no nws lub lauv raug muaj teeb meem nyob ntawm kev lawm. Ces tsam no ces kuv tawm kiag rau saum kev me lawm lauj. Tsam no dim plaws txoj kev nyuaj siab, tiam sis mas hauv kev loj mas tseem yog sib txiv qev li ntawd xwb. Nej ntsia cov los los npaum li ntawd. Tsam no kuv rau los kiag qhov no, le kiag qhov no mus rau tom no ces yog mus rau pem Chinatown lawm ntag. Ces sab tim no los cov lauv kev loj los nrad los, Hauv yeej tseem busy qees zoo li no. Cov nyuag lub taxi zoo li lub nyuag no los tsis kav, keej kawg nkaus li. Lawv tsav taxi nyob rau Chicago no mas lawv yeej tsis zam koj li na, koj raug zam lawv xwb. Lawv tau los ces tsuas yog ntawm koj hau ntej txaus haum lawv lij rau hauv xwb ces lawv yeej lij li tej uas nim no kab tej ntsaum lij li lawm xwb. Ces koj laib zam nws xwb, yog koj tsis zam nws ces yog muaj teeb meem xwb. Nej ntsia zoo li no nws los nrad nws thiaj li lij los mus nyob qhov no lawm. Ces tsam no ces pem hauv ntej ces nws muab ua tib lane kev lawm xwb vim cov neeg phaj cauj los rau ntawm ob sab ntug kev no tag lawm ces thiaj li tseg ib lane kev nyob hauv plawv ces kawg sawv daws tau sib zam nkag rau hauv no yog hauv nroog Chicago ze rau Chinatown los lawv yeej hu no hu ua Kaus Lim Town na no. Kaus Lim ntug tiam sis no Kaus Lim Town tiam sis no mas yog nyob tom ntug me ntsis tsis tau mus txog rau hauv Kaus Lim Town tiag tiag. Nyob rau Chicago no nag nyuam qhuav los dhau plaws lawm, wb tuaj poob rau hauv no ces nag tu lawm tiam sis mas kev ntov zoo nkauj ntsuav xwb. Tua li nruab nrab twb yuav lawm. Ntsia na, tsam sawv daws no tias no nej saib, busy kawg kiag, tsav lauv phem npaum li no ho. Tsav lauv mas yeej yog hais tias koj thwm thaum koj khiav kom dhau kuv tau kuv khiav kom dhau xwb ntag. Ces yeej yog kev mas phem tiag tiag. Tseem muaj tej lub luv bus loj li no lawv hu ua city bus na lub no. Ces yog hais tias tsis muaj tus twg txom nyem, tsis muaj uas nim no nyiaj yuav lauv yuav las ces tau tiav lub nyuag bus no mus tsis tau taxi thiab ces mus lub nyuag bus no, lub nyuag lauv no yog lauv bus. Ces laib mus lub no thauj nce toj nqis taug xwb nawb kwv tij neej tsa sawv daws. Tej nyuag no los puav leej yog taj laj hauv xiaus loj nyob rau nroog Chicago no. Cov hauv xiaus loj no mas luag muab tso rau pob luag tsis pub nyob ze rau hauv nroog, luag muab tso rau pob tom tej ntug zos no es mus thiaj tsis busy heev, ces thiaj tau chaw cauj lus thiab thiaj tau chaw mus muab khoom yooj yim me ntsis. Ua tsaus nti, ntuj dub nciab xws li yuav los nag tam sim no. Cov no yog tib co tsev loj loj siab siab no, yog lawv hauv ces yeej yog lawv muag khoom muag ntaub muag xov kaus xwb. los mus rau lub sab tim no los puav leej yog lawv tej lab muag muag khoom nyob rau hauv, muag nyuag lauj kaub tais diav lauj, pas lav chaw pua lauj, txhua tsav txhua yam. Yog yus toob kas dab tsi ces mus nrhiav yeej tau na.